mane somajo kha tei khe kok swijak twi wngkha. Hwnkhe aro ang kisa mantan chini Maharaj ni ba Bubagra ni kisa mung nai rwjak kha ta kok sitra bai. Tongtwtwi chatwtwi borok rok haino mane nihinoi tongo, haino nihinoi. Ang nogo aram khai chaui tongmani, nogo aram khai thuoi tongmani, nokni samung kisa misa tangwi tongmani, omo aram nangjakliya. Case rok haino masa bai kheno police bai romjaknani muchungjago. Khoroksa borok Bubagrano, Bubagrani live o phai comment khainai Sanjeev Debbarma hinoi, abo. Are buini dopha rokno thang nai di, Rajbari thangwi nuknai norok. Bubagrani yakung romna nangya hai se, o gate o phaimang no se juta khulugwi kheno botok khai khulumo. Botok khai khulumo. Nwng le Tiprasa khoroksa, nwng khoroksa Tiprasa, nwng chini Bubagrano nwng borom rina nango hai se. Borom rina nango. Are Bubagra bo bujidi. Bui chini Tiprasani bisingo baksa tongo mokol kanarok. Bubagrano Bubagra hinya, tamni salai tabuk gonotontro, tabuk kuno rajtontro ya. Omo hai khe salai. Ex MP Reboti, bo tamni saba tabuk gonotontro jotono no mung khuwai khwnwi kok sanani odhikar tongo. Bo bo twi sa sao. Pradyut Babu, Pradyut Babu hwn. Acha, abo sakhe kwbangma kok bango, tini ang o Sanjeev Debbarmani kok. Hamya tamni sanai ba nwng? Nwng hamya tamni sanai ba? Amsuk bo da, ba, amsuk bo da laibi kha borok rok. Khe o wanjui, agini borok rok thang nai di, botok botok khe khulumani, Rajbari thangai nuknai. Khe borokni thani se surungthai tong ble norok ba? Borok saui mano hai se. Are buini borok ba, buini borok bukung kolok, o ayang pani phainai rok borok tamo sai manai ba? Bubagra tamo, tamo ya borok bai khe sai manai ba? Borok sai man phano se bono bahai khe hunani, bono bahai khe nonani, abo bangsi se sakhlai tongnai bui hai se. Are nini Bubagra sakra guli maro, borokni uansukmung kamo hai se. Nini hukumu mukumu no bahai khe kwma rwnani, abo se borokni chai tongmung. Nini jaga no bahai khe segwi nanani, abo se borok chai tongmung. Nini borokni pokhe no ulta mung, ulta hamya saui bono bahai khe hamya sarinani, abo se borokni chesta. Nwng khoroksa Tiprasa wngwi bo thikno tabuk rajtontro kwrwi khe gonotontro. Haphano chini Bubagrani thwi ble na, bono paithak ble. Hingke nwng amsuk jora twi borom rinani nango hai se. Hingke nwng tabuk je khapatwi kok saka tabuk YTF rok bai case rijak phuru hingke tabuk khe nwng okhor phaikha, ano nakar risidi, ano map khai risidi, tamo tamo ani langma thangna nai tongkha, manjui risidi. Nwng poila sana phuru nwng uansukna nangmani ta. Tripura ni Tripura Sundori Mondir. Aro kwbangma borok salo hajar hajar borok thango, puja rio, khulumo. Jotoni first Bubagrani mungwi puja riya hingke keboni si suruwat wngya. Suruwat wngya, uansugwi naidi, nwng joto hamya Bubagrano sanani thangdi, Bubagrani mungsa wnglak. Nosto nwng baithang se wngnai hai se. Nwng baithang se destroy wngnai hai se. Bubagrani kusta wnglak. First poila bini mungwi se mwtai. Aboni yagulo se te phainai rokni mwtai khainai. Hingke uansugwi naidi. Hamari tongo bini sago hai se. Hamari tongo. Nwng jesuk bono destroy khainani chaitokdi, nwng bono nosto khainani chaitokdi, nwng si nosto wng thanai. Chwng nugo bole proman kwbangma. Chini Tripura o kwbangma proman chwng nugo. Chini ex MDC borom gwnang Padma Lochon Bubagrano hamya samang, samang, samang. Ses tabuk dolni bisingo no khotom wngkha na le. Chini borom gwnang jwk Madam Patal Koina Bubagrano hamya samang, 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 tabuk kuno rajniti pasniti kwrwi khe tamo neraka kwmalang kha biyang obo. Kwrwi khe na bole? Tabuk chini ex MP, tabuk to master wngkha, chini borom gwnang Reboti, Bubagrano hamya samang, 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 samang. Tabuk khe tamo ex MP khoroksa borok biyang biyang sing tongsu. Aborok chwng nukha kwbangma hai se. Chini bwskango proman obo hai se. Bono nwng joto hamya sadi, nwng si bailangnai, nwng si destroy wngnai, kintu bo wngna kwrwi. Mwtaini asirbad tongo bini sago. Hai se. Obo ahaino chengraiya je bini swkang, bini poila mung mwtai khaijakmani, tarpore se buini. Abo haino chengraiya. Bwskango Durga Puja phai tongo October o. Durga Puja phuru bo nukna norok YouTube ni bising rogo. Murti khibnani swkang o bubagra khulumya sak o murti no thango khibnani manya. Twlanglai phano ma thangnai Rajbari o murti balai ma twlanglainai hai se. Bo khulumani yagulo se murti no khibinani. Abo thung tongma kok de, thung tongma kok de hino. Ang abono sanani muchungo, bubagra no nwng khuk sitara sanani swkang 100 bar uansuk di hai se. Wngya khai bo to nwng khuk sitara samani bai abo kusta wnglak, kusta wnglak bo to nwng khuk sitara samani bai, phiyaba nwng wngnai hai se. Ang aboni bagwino sao, nwng niji niji barbadi wngnani bagwi nwng bubagrano khuk sitara ta sadi hai se. Khuk sitara ta sadi. Nwng wngnai hai se. Bubagrano saka mane nwng usi wngnai guarantee bo ang sao. Are mwtairokni hamari tongo bini saka hai se. Bo khoroksa raja, tabuk bo raja hai se. Bo chini raja. Thwi to bini rajani thwi, bujidi. Chwng hai mamuli borok ya bo. Chwng hai mamuli borok ya. Hingke abono sanai ang, jekuno borok bubagrano hamya sanani swkang 100 bar uansuk di, ang abo nini kahamni bagwi se sao hai se. Nwng khoroksa Tiprasa wngwi tongwi bubagrano hamya sakha hwnkhe ang nini nukhungno barbat wngnani muchungjak ya hai se. Nwng baithangno barbat wngnani muchungjak ya. Nwng bubagrano hamya sakheno nwng barbat wngnai hinkhe. Hinkhe ang nono barbat wngnani muchungjak ya. Kaham khlai tongdi, bihik, bwsa, nukhung, family, hasi khusi sukhi khai tongdi, abo se borok hamjago hai se. Nosto wngthung, hamya wngthung, aborok wngnani muchungjak ya. Hinkhe aboni bagwino ang koinai, jekuno borokno tini Sanjeev Debbarmano siniya, jekuno borok uansugwi kok sadi, borom rina swrwngdi, meno bo se. Ang tei kuno kok sana muchungya, tei norokno bujikhana, tei aswk sana nangya hai se. Hinkhe hambai, paithak jora kwrwngwi tongmani bagwi, bujikhana haino uansugo ang. Malainai norok bai next video o haino hai.